Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie taime nei, ʻia ora na, e māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻAita i tiʻa hōʻē matahiti tē faʻaʻore nei te tiripuna a te hau i te mau hora haʻapiʻiraʻa, faʻanahohia e te faʻatereraʻa hau a Roni Teriipaia, e faʻaotiraʻa o tei faʻaʻohipahia i te 7 nō Tiurai i mua nei. ʻUa ruru nā tāvana e pae nō te tōmite o te mau ʻoire tere hea manu i Taravao i teie mahana nei, rāveʻa nō te pūhara i te mau ʻōpuaraʻa tano nō te faʻahotu i te ʻoire e tōna huiraʻatira. E mai inanahi nei, ʻua ʻite atu paha ʻoutou iāna, ʻua haʻamata te taureʻareʻa ra ʻo Jason Mann i tāna taʻahiraʻa faʻatī a Tahiti, tāpaʻo faʻaara i te mau mero o tei tiʻa atu i roto i te rururaʻa i niʻa i te faufaʻa moana i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, faʻahiti mai na tātou te parau nō te haʻapiʻiraʻa i mua i te ture, ʻua haʻafaufaʻa ʻore te tiripuna a te hau i te mau hora haʻapiʻiraʻa, faʻanahohia e te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa ia Roni Teriipaia, e faʻahaʻamanaʻoraʻa nā te hōʻē au pupu i horoi i teie ʻohipa i mua i te ture, e faʻaʻohipahia teie faʻaotiraʻa i te 7 nō Tiurai i mua nei, tōna auraʻa ia, eʻita teie faʻaotiraʻa e faʻataupupū i te tereraʻa o te haʻapiʻiraʻa e tae roa atu i te hopeʻaraʻa nō teie matahiti. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaore e ʻo Herehau Teariki. I au te peretiteni nō te tiripuna a te hau, hōʻē anaʻe fifi i ʻitehia i roto i te mau parau haʻamanaraʻa i te mau hora haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī, maoti rā, eʻita te tōmite hiʻopoʻaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa i ruru nō te haʻamanaʻo-roa-raʻa. I te reo o te au pupu i horoi i teie faʻanahoraʻa i mua i te tiripuna a te hau, eʻita teie faʻaotiraʻa e faʻatītīʻaifaro i te mau fifi e fārereihia te mau rave ʻohipa nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau rave ʻohipa a te hau fenua iho ā rā. I au te au pupu e mea hau aʻe, e nā te hau fenua e faʻanaho te parau nō te haʻapiʻiraʻa i Pōrīnetia Farāni nei. Donc, là-dessus. ʻUa tae te taime e faʻaoti tā tātou faʻatereraʻa, e faʻahoʻi te mana nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima a te hau farāni, ʻaore rā, mai tei faʻanahohia i te fenua Taratoni, e rave te hau fenua i teie mana e fānaʻo atoʻa i te tuhaʻa moni i faʻataʻahia i te ture nō te amoraʻa te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻeiaha e moʻe ia tātou teie taime, e faʻaherehere-noa-hia te mau rave ʻohipa a te hau farāni, e te parau nō te mau rave ʻohipa a te hau fenua, tae noa atu i tā tātou mau tamariʻi. La population, les enfants derrière là-dedans. Piti ʻāvaʻe i hōroʻahia i te faʻatereraʻa hau fenua nō te tātaʻiraʻa i teie tumu parau i au te faʻatureraʻa, ʻohipa i manaʻo-ʻē-na-hia i te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa i te 15 nō ʻEperēra i maʻiri. E i au tāna faʻaotiraʻa, e rave mātou te tahi mau faʻaotiraʻa nō te tuatāpapa faʻahou te tereraʻa o teie nei mau faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi. ʻUa haʻamata aʻena te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa i te fārereiraʻa i te mau pupu pāruru rave ʻohipa nō te haʻapiʻiraʻa, ʻia tātaʻihia teie tuhaʻa, i au te rahiraʻa o te mau pupu i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua tū te manaʻo e ʻāpeʻe iho ā i te mau hora haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Terā, e mai Papeʻete, tere roa tātou i Taravao, i reira nā tāvana e pae nō te tōmite ʻoire tere hea manu i te rururaʻa, ʻua tuatāpapa rātou i te ʻōpuaraʻa tano nō te faʻahotu i tō rātou mau ʻoire, mai te fāfā-roa-raʻa i te manaʻo o te huiraʻatira e tō te mau fatu taiete, tātararaʻa hau atu a Davidson Bennett e ʻo Nicolas Perez. ʻA hiʻo mai. ʻUa tāhōʻē nā ʻoire e pae atoʻa ra, ʻa maha matahiti i teie nei, i hiti mai ai te au pupu a te mau ʻoire, te rau ʻoire nō tere hea manu. I fano na, e fano ā tō vaʻa, mā te tūora, mā te faʻaʻohipa i te mau tāipe o te fenua nei, ei ʻaveiʻa pāpū nā te nūnaʻa. ʻUa tuatāpapa mātou te mau ʻōpuaraʻa e tano e faʻatiʻa nō te nūnaʻa. Terā ʻōpuaraʻa e tiʻa ʻōna i muri mai i te mau fifi rau, te parau o te tūora. ʻAita mātou e faʻahepo nei ʻia hōroʻahia mai te mau mana. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia tāuʻahia tō mātou parau, e ʻia tāuʻahia tō mātou manaʻo, nā roto ia teie mātuturaʻa manaʻo tā mātou i faʻatupu mai. Haʻamāuruuru te mau ʻētāretia, haʻamāuruuru te mau tāʻatiraʻa, haʻamāuruuru te nūnaʻa. Tei hōroʻa mai tōna manaʻo, tā mātou ia i vauvau i mua i te mau faʻatere o tō tātou fenua. Tāpeʻa noa hoʻi rātou i te mana, noa atu ʻaita i pūpūhia mai, ʻimi rā tātou te rāveʻa, hōʻē ā vaʻa tō tātou. Te reira tā mātou e hinaʻaro ra ʻia parauhia roto i teie ʻōpuaraʻa. Mai te mea ra ē, ʻaita te mau tāvana e nehenehe e rave noa i te mau faʻaotiraʻa e rave rau, tē turu pāpū nei te toʻofa Tevaro Fritsch i teie mau ʻōpuaraʻa a Tere Hea Manu. Tē tūtava nei māua ʻo Lana, e tē tautoʻo nei māua ʻo Lana, Noa atu paʻi e te faʻaotiraʻa mana, e te titotitoraʻa tei tupu i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi tā tātou. ʻIa manuia hoʻi teie ʻōpuaraʻa, maoti rā, te hōroʻaraʻa i te ʻōpere maitaʻiraʻa i te mau mana, i roto atoʻa i te mau tāvana, e riro atoʻa rātou e faʻatira, mai tā rātou i faʻahiti i teie poʻipoʻi, e faʻatira, te auraʻa ia, e nehenehe atoʻa rātou e rave te tahi mau faʻaotiraʻa nō tō rātou iho huiraʻatira, mai te peu ʻua ʻāmuihia i roto i te faʻanaho ātearaʻa i taua mau ʻōpuaraʻa ra. Te parau o te pape, te faʻaʻapu, tae roa ia i te mereti, e te tāʻere māʻohi, te tahi ia teie mau tumu parau faufaʻa nā te rehea manu. ʻUa hiti mai te parau o te pape. ʻEiaha te tāʻamuraʻa o te mau ʻutuāfare te pape e mutu noa ananahi. Te parau atoʻa o te mau fifi rau e ʻitehia ra roto i te uʻi ʻāpī. ʻIa āraihia te mau fifi rau. Te parau o te hiroʻa. Tā tātou peu tumu, ʻia aʻa tātou roto i te peu tumu, ʻia tātou e marere roto i te mau peu nō te ara. E ʻia ʻitehia tō tātou huru. E te parau atoʻa o te faʻaineineraʻa te mau fenua, nō te faʻatiʻaraʻa te mau ʻimiraʻa ʻohipa, faʻatiʻaraʻa te mau paturaʻa, mea tano atoʻa ʻia hiʻohia te reira mau ārea rahi nō te faʻatupuraʻa, ʻia tātou e tāpapa noa i Papeʻete, ʻia fāriu atoʻa rā tātou i niʻa iā ʻĀfaʻahiti. I teie mau tau i muri nei, e ruru faʻahou ia te vaʻa rau ʻoire nō te rehea manu nō te haʻapāpū-roa-raʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa hou, te mau māʻitiraʻa tāvana i teie matahiti e haere mai nei. Nō te haʻamaitaʻi faʻahou atu ā ia i te oraraʻa o te nūnaʻa nō te rehea manu. Faʻahotu i te fenua mā te faʻatupu i te mau taiete ʻohipa, te tahi ia o te mau tumu parau tuatāpapa-atoʻa-hia nā roto i te tere o te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau taiete ʻohipa nō te ara moana, ia Hervé Mariton. Tei te fenua nei teie peretiteni nō te tahi rururaʻa o tei iritihia ananahi, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻua riro na ʻo Hervé Mariton ei faʻatere hau tahito i raro aʻe i te faʻatereraʻa hau repopirita a Jacques Chirac. ʻUa tere atu ʻoia i teie pae poʻipoʻi nei, teie pae avatea nei, i te taiete tiʻaʻau nei i te mau uāti pape, Polynésienne des Eaux, te tahi o te mau manihini atoʻa o tei fāriʻihia i roto i tā tātou veʻa reo farāni, a rauʻe. Faʻaʻite mai na tātou te parau nō te mau fatu pahi tāʻie nō Punaʻauia i te mea hoʻi, i reira ʻua tāhiti roa te mau fatu pahi tāʻie nō te uāhu nō Teina i te parau nō te ʻeiāraʻa, ʻua ʻūʻana roa te reira i reira, ʻua ʻeiā-atoʻa-hia te mau mātini poti e te tahi atu ā mau tauihaʻa nā rātou. I roto i te hōʻē rata uira o tei faʻapāpaʻihia e te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te mau fatu pahi, tē ani nei ʻoia i te tōmitera teitei i te tahi faʻaotiraʻa nō te tauturu ia rātou. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Rarahau Maha Ashiong, nā te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. Voilà, tu vois, là, il y a un câble. 400 tauatini e tae atu i te mirioni farāne te moni hoʻo o te hōʻē mātini poti, mātini ʻeiā-rahi-hia tau ʻāvaʻe i teie nei. I teie mahana tē tiʻa nei te peretiteni o te tāʻatiraʻa nō te mau pahi tāʻie nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i roto i te hōʻē rata uira, pāpaʻihia i te tōmitera teitei. Le premier message, c'est, bah, Te rāveʻa mātāmua nō te ārai i te parau nō te ʻeiā, ʻa tahi ʻia pāruruhia teie mau mātini poti, ʻia ʻore te reira ʻia ʻeiāhia. E te piti, ʻia faʻaroʻo atoʻa mai te mau tiʻa mana i tā mātou mau fifi e faʻaruru nei, inaha, e mauihaʻa teie e faʻaʻohipahia i te mahana, e ʻua tae i te taime e faʻautuʻa teie feiā ʻeiā. I te pō teie mau ʻohipa e ravehia ai mai te faʻaʻohipa i te hōʻē vaʻa, e ʻeiā atu ai teie mātini, i reira rātou e hoʻi ai i tahatai, faʻanahoraʻa hiʻopoʻa-maitaʻi-hia e te mau fatu pahi, tae noa atu i te taʻata tīaʻi o te uāhu. Te faʻanahoraʻa mātauhia i te feiā ʻeiā, ʻoia e haere rātou e ʻeiā nā rāpae i te tairoto, i te vāhi ʻaita te tāviri hōhoʻa e raʻehia. Terā rā, i te tahi pae, tē vai atoʻa ra te feiā ʻeiā tei ʻore i ʻite i teie mau tāviri hōhoʻa, e noaʻa ia ia mātou i te haru atu ia rātou. Tei roto te uāhu i te feruriraʻa e tuʻu faʻahou teie ʻohipa i roto i te rima o te mau tiʻa mana, ʻia turu atoʻa te uāhu nō Papeʻete i roto i te mau rāveʻa tīneiraʻa i teie fifi o te ʻeiā. Homa, ʻaita e ʻore, ʻua fārerei ʻē na paha ʻoutou ia Jason Temaui Mann i te hiti purōmu. Mai inanahi nei ʻua taʻahi teie taureʻareʻa mai Papeʻete haere tiʻa atu i Hitiaʻa, e ono hepetoma tōna faʻanahoraʻa i teie taʻahiraʻa nō te faʻaara i te nūnaʻa ʻo tei ʻāmui atu i roto i te rururaʻa i niʻa i te faufaʻa moana ʻo tei tupu i te tiunu i mua nei i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni. Mata iho ra ē, ʻo Mere Teato tei fārerei roa atu ia Jason i teie poʻipoʻi nei, ʻa hiʻo mai. Bien, je suis à Taravo tout à l'heure. Demain, je finis le Fati normalement. Haere noa ai tāna paraparau, Haere noa atoʻa te ʻāvae o Jason ʻia tae ʻoia i pāpara hau aʻe te toparaʻa o terā. Teie taʻahiraʻa nāna i faʻaʻati i te fenua Tahiti nei, nō te faʻaararaʻa i te nūnaʻa i te faufaʻa o te pārururaʻa i te ʻeru. E ʻere ïa nō teie mahana. Noa atu tei Farāni ʻoia i te oraraʻa. Nā roto rā i te rururaʻa i Nice mai te 9 e tae atu i te 13 nō tiunu, ʻoia i hoʻi mai ai i te ʻāiʻa nei, faʻanaho ai teie taʻahiraʻa, ʻia faʻaroʻohia tō tātou reo, tāna atoʻa ra poroʻi i te hui mana. Tāʻu e hinaʻaro nei nā roto i teie faʻanahoraʻa, tāʻu e faʻaroʻo i te manaʻo o tō tāua nūnaʻa. E 29 matahiti tōʻu, mea taʻa ʻē roa te ʻaru tei mareva i terā ra tau, e teie mahana. Tāʻu e hinaʻaro i te faʻaroʻo i te manaʻo o te taʻata taiʻa, te metua vahine i tōna fare, e ʻaore te uʻi ʻāpī ʻia ʻāmui tātou ʻia faʻaroʻohia mai tātou nō te mau rāveʻa pāruru i te moana. Ono hepetoma tā Jason i faʻataʻa nō teie taʻahiraʻa faʻaʻati iā Tahiti, taʻahiraʻa tohuhia e ana, e hope i te 8 nō tiunu. Terā, e tā tātou ʻāpī tūʻaro, te tahi parau ʻāpī nō tō tātou mau ʻaito tiki toa te fenua Teteria rātou, rātou teie tataʻu nei nō te hāruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, nō te pae o te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one. Nō teie pō, tāpeʻa mai tātou te parau o te rēferī a te FIFA, Aurélien Planchet Godefroy, rēferī teie nō te fenua nei, ʻua mau ʻoia i teie tiʻaraʻa mai te matahiti 2018 ra, Olivier Huc e ʻo Quentin Lacour tō mātou tei ora i pihaʻi iho iāna, nō te tau faʻaineineraʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Tauhiti Toniua Musan. 11 rēferī nō te mau ʻāmuitahiraʻa atoʻa nō te ao nei, tei ruru i teie poʻipoʻi nō te faʻaineine iā rātou. Horohoro, faʻaʻetaʻeta te tino i niʻa i te mahora e i roto i te one, ʻia vai ineine noa nō te taime haʻutiraʻa, tāpura faʻaineineraʻa teie faʻataʻahia i te mau mahana atoʻa, hou te mau haʻutiraʻa rahi. Et puis, bah, ça se passe super bien, quoi. Très bonne ambiance, comme d'habitude. Effectivement, une Mea tupu maitaʻi teie faʻaineineraʻa mai tei mātauhia, tītauhia iho ā e rave faʻahou teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa. Te tumu, ʻaita teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa i faʻaʻohipa tāmauhia, ʻaita i rahi te mau haʻutiraʻa a te OFC. I teie ra matahiti, ʻua peahia vau, i te mea ʻua tītau te FIFA iāʻu, i roto i te tītiʻaraʻa o te mau pupu tuʻe pōpō nō te tuhaʻa Europa. ʻA toru taime teie nei tōʻu tiʻaraʻa mai i roto i teie tataʻuraʻa, e mea au roa nāʻu. E fārerei faʻahou vau i tōʻu mau hoa rēferī e i te pae tino mea naho maitaʻi tā mātou mau haʻatūʻaro. Ouais, non, ouais, en bonne forme, en très bonne forme. Te tahi atoʻa fā o te faʻaineineraʻa, ʻia hōʻē te faʻaotiraʻa a te mau rēferī i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō. Mai iā Aurélien, e tiʻa atu te mau rēferī i niʻa i te one nō te fenua Seychelles i teie matahiti, nō te hāruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei. Terā, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou i teie mahana pae, 2 nō mē, i reira tō tātou mau ʻaito e faʻaua i te pupu nō te fenua Tireini, e faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, i muri noa mai tā tātou nei mau veʻa i te pō, tē vai nei hoʻi ia teie pūʻohuraʻa faʻaineinehia mai tō mātou nei hoa, ia Olivier Huc e tae noa atu ia Quentin Lacour. Terā hoʻi mā, niʻa atoʻa i te tumu parau, e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou ia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, haʻaviti roa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tīfaifai, faʻaʻiteʻiteraʻa o tei tupu nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tae atu i te 4 nō mē, terā hoʻi mā, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na.